Widjer un scheen, dass widder da sat zum Minecraft Life in the Woods. Mir sin aber immer noch in der Höhle. Mir müssen e bissel stark sein, weil da irgendwo immer noch Zombies oder so sin. So. Okay, da geht's nirgends hin. Gut. Noch. So. Dann mer das einfach wegbuddeln. Da hinten, der mer. Was da? Oh, das is Kies, das wollt ich eigentlich net. Nee, nee, nee. Das is auch nix mehr, ne? Schaut net so aus. Was soll mer dann alles hier haben? Da vorne, das schaut mir irgendwie zu dunkel aus da. So. Das, das, das. Ja, das hätt ich gern aus, danke. Also, das haben mer, das haben mer, da waren mer, da waren mer. Da fehlt noch eins. Ich weiß net, warum ich das noch net abgebaut hab. Aber ich wahrscheinlich da durchgegangen bin, wahrscheinlich vorher. So. Da waren mer auch überall nochmal. Darf auch nix mehr rumhängen. Natürlich schon despawned. Genau. Dann geht's zurück zu dem Hauptausläufer, wo mer vorher waren. Da net. Da is noch Holz. Da is schon noch Holz. Ja, schau hin. Aber das muss mer schon noch mitnehmen, gell? Dass mer das net liegen lassen. Das kostet alles so Geld. Alles kostet Geld. Geld, Geld, Geld. Un Geld möcht mer gern. Geld möcht jeder. Geld, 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 Geld. Oh, da war mer. Was, da war noch irgendwo Kohle. E Coin. Der mer e Coin holen aus dem Minenschacht. E Coin holen aus dem Minenschacht. Da muss mer noch. Aber wo haben mer da hergekommen? Doch net von da, oder? Doch, von da haben mer hergekommen. Okay. Von woanders hergekommen. Mehr tut ja nur. Waren mer auch noch net. Ja, da, das is doch gern. Das is unangenehm einfach. Ja, hallo, hallo, da eins. Schienen, Schienen. Was aber auch mal cool wär, wenn se irgendwie so Schienending bauen, also so e Art Mine bauen, wo du mit der Schiene wirklich so reinfahren kannst. Eigentlich mal mega geil. Tät ich echt feiern. Wär doch mal voll cool, wenn du einfach so e Mine findest, wo du außen so en Eingang hast. Un dann fährst du erstmal so rei. Un dann hat er so Kisten da, wo Kohle drin is. Un so Kisten da, wo irgendwie Stor drin is oder so. Cool wars schon. So. Awwer mit dem neie Schwert un de Rüstunge, do hab ich irgendwie gar kaa so Panik mehr irgendwie beim Reigehe in e Höhle. Weil du eigentlich sagen kannst, ja, das is eigentlich easy. Easy cheesy is das. Wo war jetzt der andere Weg? Do war, hä? Hey, wart emal, do aa noch. Do müsst ma aa noch hinter die. Oh. Hab ich gar net mitgekriegt. Do war aa e Kisten anscheinend. Okay. Das is aa emal e ganz guter Indikator, dass ma weiß, dass ma do schon gelootet hat. Meiner Meinung nach. Also, ich find so Zäune, das is so e Sach, wenn ma's braucht, ja, dann nemm ich's mit, awwer wenn ich's net brauch, für was soll ich's dann mitnemme? Ganz ehrlich. Ah, okay, do sin ma. Ja, ja. Ah, do is das. Ah, okay. Das is der Gang. Gut. Ah, do sin ma. Ah. Ah, okay, das is die, do geht's in das andere wieder, wo ma mal owwegange sin letztes Mal. Glaub ich. Oder vorletztes Mal. Irgendwann in de letzten Folgen mal. Der hat das ganze Holz weg. Oben natürlich, net unten, weil sonst is scheiße zum Durchgehe. Schau, mir haben jetzt schon wieder zwei Stacks. Mir haben nur die Owwand abgebaut. Das is so viel Holz. Wieso do e Steinblock? Ach, do is, deswegen war do e Steinblock. Do is ma irgendwo rausgekommen, glaub ich. Un do hab ich mal so ausgleicht, weil dort Mobs net aufgekommen sin. Hä? Ach, mir sin jetzt bei der Höhle, oder? Glaub schon. Ja, jetzt glaub ich wieder Höhle im Ding. Auf der anderen Seite von unserm Fluss. Awwer do möchten mir gar net hin. Mir haben unsern eigenen Tunnel nach unten. Der is jetzt schon viel praktischer. Un dahinter is Eisen. Hätt ma niemals gefunden, wenn ich's net weggetan hätt. So. Wo ich eigentlich immer noch auf der Suche nach Gold bin, ne? Is mir grad mal so aufgefallen. Jetzt muss ich trotzdem kurz schauen. Do is das. Wo kommst du her? Wo kommst denn du her? Ha? Darfst du do gar net spawnen können. Die müssen ma kurz do mache. Aha, deswegen schaut das so. Obwohl, eigentlich können ma do aa Uff der Seit nochmal. Do geht's eigentlich schneller wieder zurück. Mache mer so. Immer, ich merk, dass Life in the Woods eigentlich so normaler Minecraft uff Seiten is. Un deswegen do Fossile rauskommen irgendwie. Also so Knochen un so. Aus Fossile halt. Wenn man's versteht, was ich mein. Hier schon wieder e Spinne. Oh, über mir. Gold, wo hast du dich versteckt? Gold, komm raus, du bist umzingelt. Also Eisen findt ma, aber Gold net irgendwie. Ich weiß aa net. Das Gold mag noch net so recht. Ah ja, das wollt ich aa noch. Also ich weiß, dass ich do schon war. Das schaut voll so aus, wie so Anfang so am Weg nach oben halt. Tja, jetzt is es kaputt, ne? Un jetzt fahre mer immer noch net zurück. Jetzt müsse mer uns nochmal annehme. Aber diesmal mache mer uns eine aus Eisen. Eins, zwei, drei, drei. So. Spitzhacken kenne mer schon mal eine runner do. Un die nemme mer aa wieder mit. Geht's halt gleich viel schneller. Gleich wieder zumache. Hä? Do war ja sogar schon, wie kann do Spinnen her? Is schon e bissel komisch. Aber okay. Wie kann do einer sei, Alter? Wie kannst denn du do überhaupt sei? Ja, ich hab mir grad gedacht, die Hörner, ja. Ich kann eigentlich benutzen, was is, das is mir eigentlich wurscht. Genau. Ach, do oben, das is die sechste. Do war ich noch net. Hä? War do noch net? Gibt's ja net. Du weißt noch genau, wo ich bin. Wo is mir net sehen? Ich drück die ganze Zeit auf die falsche Tasten. Was bist denn du eigentlich? Gift. Gift. Geh weg. Nicht so geil. Wow, jetzt kommt der auch noch. Was bist du eigentlich? Nee, do ausleuchten, das kann ich vorher schon. Awwer na, ich wollt jo net. Hallo. Wollst mer jetzt net dein Enchanteden Bogen geben, oder was? Nur kurz Fackeln runter do. Hallo? Ich mein, die fahrt aa schon. Oida. Do is awwer Kohle. Eigentlich doch net do, do mol. Dass nur so verschachtelt ausschaut. Oi, denk mer schon, hey. Uff alle Fäll is do owwe drüber noch so e Spinnenspawner. Kann ich gar net haben. Spinnen. Uah. Uah. Do owwe halt. Do owwe halt is er. Bleib einfach owwe. Is am gscheitern. Ich muss eigentlich uffie. Ja, hallo. Oh. Dreck, Spinnen, Alter. Wenn bei die Spinnenspawner wenigstens e Kisten war, dann dät ich das wenigstens cool finden. Awwer is ja net. Oh, und schon wieder vergiftet. Ja, halt das. Muss ja do hin mache. Gott sei Dank. Früher war wenigstens ab und zu so e Scheißding dort. So Kisten. Awwer inzwischen is do gar nix mehr. Do waren die Spinnen noch schlimmer. Die Cave Spiders. Die sin ja jetzt harmlos dagegen. Do sin ja sonst fünf bis sechs mindestens kemme. Uff emol. Do muss ma aa noch uffschaue, wo's do hiegeht. Hab ich nämlich aa noch net ganz gschaut. Also, raame ma erst mol do aus. Hallo? Geht doch. Das hab ich schon gemeint. Huch. Die eine is kaputt. Dick. What's this? Hofs, okay. Dann gehn mer mol do uffa. Ach, do ware mer schun ganz erum, do war nix, ne? Do is des Loch. Okay, do is nix. Do is nix. Is gut so, dass do nix is. Do is aa nix. Okay, do müsse mer Fackel herstellen. Do is mer zu dunkel. Jetzt ess mer kurz en Snack. Vor allem, dass er net vom Fleisch fallt. Aus em annere Grund eh net. So. Kohle abbauen macht Spaß. So. Des ploppt immer so weit weg, hey. Ah, do war jo was. Un do war ich aa noch net. Oh, Gott sei Dank. Oh, nee. Ach, komm schun, Alter. Oh, do schaut's noch nix aus irgendwie. Schaut des net so aus. Was war do was, ne? Un ich hab do Eisen gsehn. Awwer doch net. Unsern guten Koppel losse mer natürlich net zurück. Hallo. Okay. So. Den Gang kenne mer jetzt noch fertig mache. Un dann schaue mer mol. Huch, do is aa noch ganz schön dunkel. Mol do kenne mer, genau. Schaue mer, dass mer des do mol mitnemme. Mol e bissel, oh, do kommt schun widder e Zombie. Awwer wieso spawnst du do? Was spawnst du do? Hä? Wo komm ich gleich nochmol her? Komm ich vun do her? Kann des sei? Schun, oder? Ey, des is wirklich gscheit dunkel. Warum hängt dann do kee Fackel? Warum hängt die do links? Un do rechts, hä? Des für e Schwachsinn. Des bringt mer iwwerhaupt nix. So, jetzt. So. Kohle, Kohle, Kohle. Diamonds. Also, Glück is do nit noch extra Gang aa noch. So, do. Des weg. Oh, des wollt ich eigentlich nit, awwer okay. Nemme ma nur des. So. Gut. Also, wenn's eich gfallen hat, losst e Abo do, losst e Like do. Mir sehn uns beim nächsten Mal. Also, auf Wiedersehen.